Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь, Илас лаьрхӀа шоай къоабал а ваь, къематди доагӀар хиларах тийша а йолаш, вай хьажий мурдаш болча наха дечча тайпара кхо бийса лораяр, бежан сагӀийна далар, 70 эзар зикар мух бар, ший нах къинтӀера багӀар, ший наха къинтӀера яьнна хилар, васкет долаш жени яр, Дала гешт долда. Дала хайр долда. Даьла ший духьа Ӏайшата 70 эзар зикар мух бар яздийша. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу веза хинна волча Даьла духьа, Ӏазза ва жалла, вӀаший къинтӀера даьларий вай. Даьла духьа вай бусалба йишийна Ӏайшата къинтӀера даьларий вай. Даьла духьа вай бусалба йиша Ӏайшата еха 70 эзар зикар мух ба нийят дирий вай. اللهم صل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه ونسأله التوبة، إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа вай бусалба йиша Ӏайшат, Даьла еха нийят долаш, хӀанз вай беш 70 000 зикар мехмел, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дехарах, Къуръан аят дешарах дӀахо еча Ӏамалах Дала вайна бенна маьл, хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара. ШозлагӀа Дала къовла еннар цӀена везар вай устазашта далар вай. Даьла Элчан йиший устаз Хьажийка вола укх дунен чура Ӏояхкаш, дӀайодаш йола вай бусалба йиший, Ӏайшата хилар вай. Дала ший дукха везаш хьабиб, صلى الله عليه وسلم, вайга ийша маттаоттабаь. Маттаоттабаь, кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала маьл цунна дӀакхоачабаь. Дала Ӏазабах йоалае хьалха йоаккхийла. Дала даржехь, мулкахь йоалае салам йоаккхийла. Дала ший къахетам цунах, вай пайхамара умматах лулда. Амин. Дала гешт долда цун. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. Гайсанов Мухьмад ва Яндаре, Батыжева Рукъет Ялта-Юртара, Осканов Мовлатхани Хьуьлкъойги-Юртара, Бекова Жамсара ЯтӀой-Юртара, Мержой Мурад ва СупсагӀалтара, Хамхой Лейла ЯтӀой-Юртара, Квазой Аслан ва Алматара, Куркиев Залмах ва Дошлакъий-Юртара, Эльдиева Лида Экшкъой-Юртара, Евкурова Миновси Онгуштара, Алдаганов Тамари Къарамхера, Сакалов Борис ва Хьуьлкъой-Юртара, Алароев Хьабулла ва Дулкор, Ханиев ЛомӀал ва Алкамар хӀимаш хов сона. Харц яздаьд, Алкамар ва ер. Катиев Мухьмад ва Наьсарера, Дузарханова Дударханов Макшарип ва Экажкъонгий-Юртара. Тачиев Райхьан тӀа Сурхо-Юртара. Чумурзиев Дауд ва Карабулакара. Арчакова Фатима я Карабулакара. Албаков Багдат я Сипсой-ГӀалара. Илиев Мухьмад ва Карам совхозера. Алароева Лида я Долакара. Ижиев Анас ва Алхан-Калара. Хостой Адам ва Дошлакх-Юртара. Ярижев Ӏусман ва Мехк-ТӀера. Муталиев Айзан я ГӀаьзи-Юртара, ГӀаьзи-Кора. Йовлой Зелмах ва МагӀалбикера. Экажева Фатима я Экажкъонгий-Юртара. Джангиев Бексолт ва Наьсар-Кертера. Джандигов Адам ва Наьсар-Кертера. Зайтов Мухьмад ва МагӀалбикера. Каттоева Маднат я Долакара. Кулиев Пирдовс я Пхьагӏоль-Юртара. 33 саг ва ер, Дала къахетам болба. Дала гешт долда. Дала вайна гешт долда. Ва цӀи яьккхача наха дакъа ламаз де раьза дий шо? الله أكبر.